Транспорт тата ҫул-йӗр хуҫалӑхӗн министрӗ пулнӑ Владимир Филиппов малашне Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн пулӑшуҫи пулӗ. Вӑл пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ чукун ҫул строительствине тата сывлӑш транспорчӗн ҫул ҫӳревне йӗркелесе пырӗ. Транспорт министрӗн тивӗҫӗсене вара Владимир Доброхотов пурнӑҫлӗ. Унччен вӑл Шупашкар администрацийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ пулса ӗҫленӗ. Унтан Дорокс пӗрлешӳ директорӗнче вӑй хунӑ. Асӑннӑ организаци Шупашкарти урамсене тирпей-илем кӗртессипе тӑрӑшать. Владимир Доброхотов хӑй ертсе пынӑ тапхӑрта производство тупӑшӗ ҫулталӑкне 800 миллион тенке ҫитнине пӗлтерчӗ. Ӗҫ укҫи 2011 ҫултанпа виҫӗ хут ӳснӗ. Михаил Игнатьев ҫак опыт министерство ӗҫӗнче те самай пулӑшасса шанать. Шупашкарти ҫурт-йӗр таврашӗсене пӗтӗмпех тирпейлесе ҫитермелле. Ҫӗнӗ Шупашкарта тепӗр 100 картише хӑтлӑх кӗртмелле. Бюджетран уйӑрнӑ кашни пуса халӑх ырлӑхӗшӗн тӑкакламаллине каларӗ вӑл.